hitam putih. Bener. Oh. Bener. Eh, apaan lu? Apaan lu? Lu bilang gua maling? Maling sendal. Lu maling motor. Lu maling sendal bukan? Bukan. Lah udah diam, ngapa jadi ribut sih lu? Udah ini. Berdua udah pada tua, jangan ribut mulu. Kasih contoh sama yang muda dong. Tuh. Kasih contoh. Lu. Ya, jangan ribut. Ah, males dah gua. Mending gua ngobrol sama warga yang lain dah ya. Pokoknya jangan ribut ya. Enggak, Pak RT. Nih, gua pergi dulu nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Lupa. Aduh. Nih gua kemari nih mau nanya keadaan keamanan gimana? Kontrakan lu berdua gimana? Aman kagak? Ya, alhamdulillah teh, untuk keamanan mah udah aman. Nah. Cuman maling sendal belum ketangkep. Ini gimana sih Bang Lani Jaya nih? Gua kesini mau nanya keadaan keamanan. Lu minta beliin gua sendal. Maling sendal, maling, maling, sendal. Maling sendal. Oh. Pak RT. Yeah. Sampai kapanpun ini maling sendal nggak bakal bisa ketangkep. Lah, kok bisa? Lah, malingnya ini yang pakai topi putih. Bener. Bener. Eh, apaan lu? Apaan lu? Lu bilang gua maling? Maling sendal. Lu maling motor. Lu maling sendal bukan? Bukan. Lah udah diam, ngapa jadi ribut sih lu? Udah ini. Berdua udah pada tua, jangan ribut mulu. Kasih contoh sama yang muda dong. Tuh. Kasih contoh. Lu. Ya, jangan ribut. Ah, males dah gua. Mending gua ngobrol sama warga yang lain dah ya. Pokoknya jangan ribut ya. Enggak, ya. Pak RT. Nih, gua pergi dulu nih. Iya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Ya. Gua kata jangan ribut. Ah, lu sampai jangan Saya ribut. sih nggak ribut RT, ini kan emang temen saya. Nah, Pak RT. kalau gini bagus. Iya, Ya, iya. Gua pamit dulu nih. Assalamualaikum. Iya. Tangan lu, tangan lu. Gigi gua copot nih. Alhamdulillah. Tapi kemana cincinnya? Aduh, tolong jangan nempel lagi dong. Jangan. Ah, capek dah ngobrol sama Jaja sama Bang Lani. Kagak pernah nyambung. Pak RT, Pak RT. Nih, kenapa Rus? Nah, kalau manggil nama orang itu yang lengkap gitu Pak RT. Hitorus. Ah, manjang-manjangin durasi aja lu. Ada apaan? Begini Pak RT, aku punya usul dalam rangka meningkatkan keamanan lingkungan kita. Gimana kalau Pak RT nyewa satpam gitu? Nggih, masa gue jadi satpam? Mending kita sewa orang buat jadi satpam. Nah, baru tiap bulannya kita tarik iuran dari warga buat bayar gaji si satpam. Maksud aku begitu Pak RT. Nah, kalau itu benar. Masa gue yang jadi satpam? Alamak. Udah deh. Assalamualaikum, Ros. Terus rasus, si Torus Pak RT. Ah, rasus rasus mang tukang parkir kali ya. Pak disangka Pak Beri larinya kenceng juga ya. Lu siapa sih lu? Bapak nggak perlu tahu sama saya. Lihat kamu, aduh. Aduh, sakit banget. Tunggu eh. Allah, Allah, Allah. Dek, Lu ngapain sih nih? Nggak apa-apa lu? Nggak apa-apa Pak. Aduh, untung aja nggak apa-apa. Lu lihat nggak tuh orang tadi pakai topeng, topeng apaan tuh? Topeng daun. Nah, bajunya persis kayak gini kaosnya nih. Ya Pak, kaos yang begini mah banyak. Apalagi di pasar Tanah Abang, jualannya berkarung-karung yang begini mah. Ya tapi yang Tadi sih gue ditangkis sakit banget. Lu kegebok dikit aja udah mentalnya jauh. Ya nggak? Maaf ya deh. Iya nggak apa-apa Pak. Gue pikir tadi orang itu. Ini habis kesetrum ke badan gue jadi enakan ya rasanya. Tapi pandangan gue kok jadi buram sih? Kok aneh? Kalau kacamatanya gue pakai malah buram. Kalau gue lepas malah jelas. Kok bisa? Pak, Kopinya ini. Wah kopi deh. Saya penasaran sama orang yang tadi. Oh, jadi bapak nggak mau tinggal lagi di kontrakan Dede? Cuman gara-gara orang yang bertopeng tadi. Bukan begitu deh. Selama ini saya udah nyusahin kamu. Lagi, saya kan harus mencari anak saya. Biar bagaimanapun harus sampai ketemu. Kalau soal orang yang tadi, saya cuma penasaran dan kagum sama dia. Terus gimana cari anak bapak? Kalau petunjuknya cuma foto doang, mana masih bayi lagi tuh fotonya? Ya juga ya. Tapi ibarat pepatah, kasih anak sepanjang jalan, kasih orang tua sepanjang masa. Jadi biar gimana pun juga, saya harus cari tuh anak sampai ketemu. Saya janji Pak, saya bakal bantu bapak sampai anak itu ketemu. Terima kasih, Dek. Iya Pak, sama-sama. Ngopi Bang, ngopi ini. Oh iya, iya. Masih masih panas banget ini. Aduh, panas, panas. Ya, makan dulu ya. Nih, saya udah siapin. Punya. Ngapain sih Nya? Sibuk banget dari tadi? Ini lagi koran makan. Jangan. Ini, Nya lagi nyari alamat sama nomor teleponnya superhero. Kok nggak nemu-nemu ya? Ya elahnya, ngomongin superhero mulu dari tadi nggak kelar-kelar. Kamu mah bawel, bukannya bantuin nyari. Oh ya, kamu coba deh cari di internet. Kali aja ada di situ alamat sama nomor teleponnya. Kamu crossing-crossing gitu. Browsingnya. Iya deh, apa namanya terserah. Emang kalau udah dapat nomor telepon superhero-nya buat apa? Nya mau ngajak ketemuan. Ngapain? Nya pengen jodohin kamu sama superhero. Din, Apa Bang? itu pintu gerbang bergerak sendiri, Din. Aneh. Itu tuh, lihat tuh. Oh iya bener. Dia nutup sendiri. Ih, gue merinding, Din. Ada apa deh? Sama Bang. Aduh. Apa tuh, Din? Kagak tahu Bang. Hei, kalian berdua nggak ngeliat jalan apa? Jalan kok pakai nabrak-nabrak sih? Suara siapa itu Bang? Ada suara kagak ada orangnya. Saya di sini Mas. Di sini mana? Kagak ada. Saya di sini Mas. Di sini, Din. Tangan gue merinding, Din. Sama Bang. Din. Ayo Bang. Din. Cabut aja Bang. Jangan siluman, Din. Iya Bang. Dia malah kabur. Bukannya minta maaf tapi malah pergi. Gue dibilang siluman lagi. Aneh. Cepat sekali. Refleks Pak, nggak sengaja mungkin. Itu bukan hal yang biasa itu. Itu kecepatannya luar biasa. Ya namanya tangan refleks Pak, kan bisa diginin aja. Dek, denger ya. Saya nih boleh bilang menguasai banyak ilmu bela diri. Dan untuk melatih kecepatan seperti kamu tadi, itu tidak bisa dalam waktu yang sebentar. Memakan waktu yang lama untuk bisa menguasai kecepatan itu. Coba.